йылғаһын һаулап ултырған башҡорт халҡының мең ырыуы был гүзәл йылғаны Күгиҙел тип атай. Стәрлебаш районында башланып, Бишбүләк, Миәкә, Әлшәй, Дәүләкән, Шишмә аша аҡҡан Күгиҙел Дим йылғаһы буйынан буйына йыр моңға сорналған. Гүйә быуын-быуын халыҡтар уға мөхәббәтен, рәхмәтен йырлай. Икеләгенә ҡайын, ай йәнәшә, япраҡ яра яралай. Ләшәү. Апайым, бигерәк матур йырлайсың. Урамға ут ишетелә. Ҡайнымдың йырын көйләп ултырам, Венера туғаным. Ҡайнымды хәтерләйһең бит, ҡайнымдың йыры. Көтөү ҡыуғанда ла, балыҡҡа барғанда ла, балыҡтан ҡайтҡанда ла шунда йырлай торғайны. Киң күңелле, шундай кешене ул, йыр һүҙле, күңелсәк. Ул көндөң, һәр бер көндөң ҡәҙерен белеп, һәр бер сәғәттең ҡәҙерен белеп йәшәй торған кеше ине. Дим буйына барып, балыҡ алып ҡайтһа, мына бит, бәхет керҙе, ти торғайны. Беҙ барып керһәк, мин амал. Сәйнүгеңде ҡуй, балалар килде бит. Мына был үҙе бәхет бит инде, балалар килде. Тип мына шул тиклем иҫ китмәле киң күңелле кеше була торғайны. Ҡайнымдың 4 йырын алып сыҡтым оло сәхнәгә, туғанҡайым. Береһе мына шул икеләгенә туған, икенсе аҡ ҡарсыға менән күк ҡарсыға. Шунан әле мына Ашҡаҙар таңдарына барғанда тағын да бер йырын алып сыҡтым, Дим буйына сыҡһам тип атаным инде. Ул гел шул йырын йырлай торғайны яратып. Ерҙән сәкәйе тороп, көтөүҙәр ҡыуҙым, Дим буйы ҡайына бит, туғайға Дим буйы ҡайына бит, туғайға. Бүртә тигән йыр инде ул, ул мына Шаһиҙә әбейемдең йыры, һинең нәнәйеңдең йыры була. Аны ла алып сыҡтым мин оло сәхнәгә. Ҡайным иҫән саҡта мына шул йырҙарын яҙып алырға кәрәк булғанда бит. Аның ниндәй генә йырҙары юҡ ине. Шаһиҙә әбейемдең ниндәй генә йырҙары юҡ ине. Бөтәһе лә үҙҙәре белә мына фаны донъяға китеп барҙылар. Яҙып өлгөрә алманыҡ ваҡытында. Мына китаптарға яҙырлыҡ йырҙар ине бит аларҙың. Мына китаптарға яҙырлыҡ шул тиклем халыҡтың хазинаһы бит ул йырҙар. Мына шул ҡайным өйгә килә лә зыңғырлатып йырлап ебәрә ине. Тәҙрә быялалары зыңғырлай ине. Шул тиклем күкрәгенән сыҡҡан тауыш, ул моң. Венера туғаным тағын бер Суҫар тигән бәйет оторға йөрөйөм әле Сәлимә әбейеңдән, Иҫке Япарҙан. Эйе. Мына йырлап күрһәтәсеңме? Мына әҙерәк йырлап көйләп күрһәтәм мин һиңә. Барыбер аның һымаҡ йырлай алмайым әле Сәлимә еңгәм. Ул аны ҡартайымдан отоп алып ҡалған бит инде, мине кәрәк ҡартайымдан. Мына тыңлап ҡара әле. Тарих мең дә туғыҙ йөҙҙә икенсе йылда, шул уҡ йылдың апрель числаһында, Ҡаҙанғол булысы йәмле япар яланына, Суҫар тигән йәнле ҡасып килгәнемде. Ул суҫар әлдин ҡайҙан килгән ҡасып, Өс тирәк ҡыуышынан төшкән ҡоштай осоп, Тирә-яҡ ауылда юҡ ти бындай кәсеп, Хоҙай беҙгә ғәжәптән мал биргәнемде. Мына ошо ерҙә туҡтап ҡалдым инде, мына барып еңгәмдән өйрәнергә кәрәк. Иҫән саҡта Сәлимә әбейгә барып өйрән шул йырыңны. Мына Шулай. конкурсҡа барғанда алып бар. Эйе, шулай итергә кәрәк. Халыҡҡа ишеттер шул йырыңны. Матур Шулай. йырлайсың, апай. Рәхмәт, туғаным, кәңәшеңә, шулай итергә кәрәк. Отоп алып, оло сәхнәгә алып сығарырға кәрәк. Мәшһүр Урал, Буранбай, Азамат, Ашҡаҙар кеүек йырҙар башҡорт моң көмбәҙенең үрҙәре. Ә Дим буйының йыр моңдары тормош асылының мөхәббәттә һәм хеҙмәттә булыуын тағы ла раҫлай, ти Ралия ханым. Дим башҡорттарының йырҙары әле тулыһынса өйрәнелмәгән, ти ул. Аҡ ҡарсыға менән күк ҡарсыға, икелә туған, Дим буйҡайы тигән йырҙары һыу тулҡындары һымаҡ хисле лә, тымыҡ та. Бара торғас бер ултырҙым бит тау итәгенә. Бара торғас бер ултырҙым. Еңгәү, өйҙәһеңме? Һаумы? Ни хәлдәһең? Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Күрмәй ҙә торам, һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, әйҙәгеҙ. Ни йомош менән йөрөүегеҙ инде? Ниндәй елләр ташланы һеҙҙе? Еңгә, беҙҙең йомош шул инде, ер юллап йөрөйөм. Һинең шул булыр инде ғүмер буйы. Венерам да килгән бит әле, ҡыҙым. Мына мин дә күстәнәс белән килдем һиңә. Рәлиә апаны алып килдем, костюмлары белән, гармонисты алып килдем, Фәнилне. Бик әйбәт, бик әйбәт, бик хуп. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Эй, күлмәкләре бигерәк матур икән, ҡара әле. Ул камзулы матур. Эй. Еңгә, бына бит Өфөләге Хәмзә хажи тектереп бүләк итте миңә йырлап йөрөгәнем өсөн ошо халыҡ йырҙарын. Минең үҙем теккән күлмәк бар. Сәлимә әбей, кей күлмәгеңне. Ярар, ярар, хәҙер. Мәктәптә лә шул күлдәкте кейеп сығыш яһаныңмы балалар алдында? Эйе, эйе, шулай. Шул ҡартайымдың Һуҫар тигән бәйетен йырланың инде анда ла. Ҡайным бик шаян кеше ине. Табыннарҙа йырлай торғайны, өйҙә лә йырлай торғайны инде, күңеле киҫә. Шул саҡта мин отоп алғанмын инде. Шым ғына йөрөп, отоп торғанмын. Еңгә, тыңлап ҡара әле. Мин бына ошолай күрһәтәм һиңә. Ул һуҫарҙы әүәллә кем башлап күргән? Мөхәммәт Сәлим уны күреп ҡыуа төшкән. Инде еттем тигәндә бер соҡор булған, шул соҡорҙа атып-атып ҡалғаным ти. Еңгә, шулайыраҡмы, шулаймы? Әҙерәк бутағанһың, бына былайыраҡ ул. Һыуһары кергән Ғәли Әхмәт арбаҙына, бышыранған арбаҙҙағы ҡаҙҙарына, быны күреп хәләяҡлар йүгереп килгән, ғауға ҡупҡан арбаҙҙағы ҡаҙҙарына. Һуҫар һатһа миңә күлмәк алыр ине, күмер шөндөрөргә шүлмәк алыр ине, Андин артса сәй шикәргә ҡалыр ине, ҡиммәтерәк һатһа инде тейәйем ти. Был инде һуҫар булмаған, бесәй булып сыҡҡан. Ҡоро бесәй ти торғайны. Эйе, эйе. Элек бит ауылда бер кистән бер хәл булһа, иртән тороуға бәйет итеп сығарғаннар. Эйе, эйе. Менә шулай булған ул элек. Еңгә, шунан Шаһиҙә әбейемдең теге йырын да беләһең бит һин, бүртә тигән. Бәләкәй генә бүртә. Эйе, бәләкәй генә бүртә. Шул йырын беләһеңме? Шуны йырлап күрһәт әле. Бик матур йыр бит, беҙҙең яҡтың йыры бит инде. Бәләкәй генә бүртәү, әкрен юртау, әкрен юртып күп юл шул үтәү, әкрен юртып күп юл шул үтә. Ләлә апа, сәхнә күлмәгеңне кей ҙә йырла. Йырларға тип килгәс, йырлап ҡайтабыҙ инде. Йыр яратам, йыр өйрәнһәм, йырлаһам ине, тип кем генә хыялланмай. Әҙәм күңеленә шифа, сирҙәренә дауа, юлдаш һәм иптәш бит ул йыр. Башҡорт халыҡ йырҙары быға дәлил. Халҡыбыҙ бөтә тарихын, булмышын, иманын йыр менән күтәрә һәм һаҡлай. Тамысы. Бер күптән килмәй торған, тағын әллә нәрсә эшләп ташлағансыз. Бу гаражны ҡасан эшләп ташладың? 4-5 йыл барҙыр инде хәҙер. Бигерәк матур булған бит. Ничек шул ҡәҙәр фантазияң җитә, Фирдәүс абый? Ағас ни ул, минем самый яратҡан ағас инде. Менә бөтен нанишлар, веранда. Әйе, чынлап та ҡарап торғысыз бизәкләр шул. Юҡҡа ғына Фирдәүс абыйның ҡулларында ағас та жанлана дип әйтмәйләр бит районда. Фирдәүс абый, без китапханаларда районыбыҙҙың талантлы кешеләре турында брошюралар эшли башладыҡ. Үҙебеҙҙә теге иҫтәлек ҡалсын өсөн ине. Шуңа әҙерәк сезнең белән һөйләшергә килдем бит инде. Менә бу ағас эшләре белән ҡасан шөғөлләнә башладығыҙ? Туғаннан башлап инде ағас белән. Туғаннан башлап түгел дә инде. Ну, ҡулға әйбер тота башлағаннан башлап, пысағын тота башлағаннан башлап инде. Ут башта утын жарға өйрәнәсең бит инде. Утын кисергә тал төшөрҙөк. Мин башта ҡаҙ оясы үрә башладым талдан. Үҙҙә тал күбәйә. Ҡаҙ оясы, тауыҡ оясы, күркә оясы.